Everybody מ'האלט צו מאשין היי, סעיף כ'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ'. וואס גייט מען היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון מעלקען א קי. ס'איז נוגע פאר מענטשן וואס האבן חיות maybe, וואס קען מ'קען זיי מעלקן. און בעצם ס'איז א פראבלעם, ווייל אויב דו האסט אזא מין חיה וויל מוזטו זיי מעלקען אין שבת, ווייל נישט איז דא צער בעלי חיים, אז נישט איז ער אין צער. אז ער קען נישט, אז ער האט אסאך מילך און עס טוט וויי, so דארף מען מעלקן די קי, וואס דארף מען טוען? יעצט בעצם דא רעדט מען אביסל פון פארצייטישע וועג, so קען זיין מען דארף אויספיגערן 100% כאילו די way it works היינט, נישט איבעראל, but איינער וואס האט מערערע קיען פארשטייט זיך האט שוין electric זאכן, so ס'ארבעט שוין אביסל אנדערש, so you have to figure out those electric type of זאכן, גראדע איז fascinating, איך האב אמאל געזען איינע פון די private farm, זייער אינטערעסאנט ווי זיי טוען עס. ס'איז דארט איז, הא? וויאזוי ס'ארבעט דארט, ס'איז א גאנצע, די קיען מער ווייניגער גייען א גרויס חלק מיין איך אליין, זיי walk ן אליין, זיי גייען אליינס אריין אין די, ס'דא אזא ריזיגע זאך וואס דרייט זיך, די קיען walk ן אריין אין זייער, א גאנצע סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט, און דען זיי connect ן אזעלכע pipes צו די. connect ן די pipes אדער גייט אויטאמאטיק? ס'איז אלץ אויטאמאטיק? כ'מיין איינער שטייט דארט און connect יעדע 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 קי וואס גייט אריין. איינמאל ער איז שוין אינעווענדיג מיין איך גייט ער אליינס, נישט זיכער. איך בין געגאנגען אין פענסילוועניע, די קיען קומען זיי שטעלן זיך אין רייע, מען walk ט ארויף אויף אזא דאס, שטייט, לייגט ארויף די זאכן, אפאר מינוט, מאכט ארויף, גייט ארויס, אנדערע קיען גייען אריין דארט, מען walk ט אריין. זייער אינטערעסאנט אלעס, אלעס האט מיט א חשבון ווי סאך קי, ווי סאך מילך יעדע קי געט, ווי ער האלט אויפן וועלט, אלעס very אינטערעסאנט, okay. So איך האב שמעתי אמאל אז די די אז די די בדץ איז זייער מקפיד אז די אלעס דארף זיין שומר שבת, אז דו האסט א הכשר נישט גענוג, ס'דארף זיין א שומר שבת ווייל אנישט האט ער מורא אז די מילך, כ'ווייס נישט פונקטליך. So איך בין נישט 100% זיכער איך פארשטיי וואס זייער פראבלעם איז געווען, אבער קען זיין לאמיר דא לערנען, אפשר האט מען, אפשר אויב איינער כאפט עפעס וואס זאל זיין די פראבלעם, אפשר זאל מיך מסביר זיין. לאמיר זען. זאגט די הייליגע, איז אזוי, נאך איין זאך דארף מען וויסן, אז מען גייט דא רעדן פון אזוי, ס'איז הלכות דש. דש מיינט אז א מענטש האט ווייץ, און אינווענדיג איז דא קערנדלעך, right? So איך וויל ארויסנעמען די קערנדל, קוועטשט מען אויף די ווייץ, און אזוי קומט ארויס די קערנדל וואס די ווייץ ליגט אין דעם, די וואס מען צומאלט, פון דעם מאכט מען די מעהל, קומט ארויס פון די זעקל וואס ס'ליגט אינעווענדיג, דאס איז דש, דאס איז, יא, ס'איז מפרק דש, די אלע זאכן איז איז דומה צו דעם, און דאס, בעצם איז דא א גאנצע סימן אויף דעם אין שין כ' וואס מ'רעדט פון אויסקוועטשן פירות מיט פרוכט, אבער דא גייט עס אריינקומען ווייל מ'רעדט פון בהמות, מ'האט געהאט א גאנצע חלק דא וואס מ'רעדט פון בהמות, ווען א בהמה, וואס מ'מעג יא טון מיט א בהמה, וואס א בהמה מעג ארויסגיין וואס נישט, מען האט געזאגט א בהמה טאר בעצם נישט טון קיין מלאכה, א מענטש האט א חיוב מן התורה אכטונג צו געבן זיין בהמה זאל נישט טון קיין מלאכה אויף שבת, אבער דא רעדט מען אז איך וויל גיין מאכן דש אויף די בהמה כדי עס זאל נישט זיין בצער, ווייל ער האט מילך אינעווענדיג, און ס'איז אים זייער שווער, זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ', מותר לומר לאינו יהודי מעג זאגן פאר א גוי, לחלוב בהמתו בשבת. משום צער בעלי חיים מעג זאגן פאר די גוי צו מעלקן די קי כדי ער זאל נישט עובר זיין על צער בעלי חיים שהחלב מצערה והחלב אסור בו ביום און די אסור איז און די מילך איז אסור צו טרינקען בייטאג ווי יענע טאג אויף שבת דאס איז דאס הייסט ער מעג זאגן פאר א גוי עס צו טון און די מילך איז אסור ויש אומרים און בעצם די דין איז שייך אויך ביי פרויען אז ס'דא אסאך מאל פרויען גלייך נאך זיי האבן די קינדער איז די ערשטע אין די ערשטע טאג צוויי ווען די מילך קומט אריין אסאך פון זיי האבן א פראבלעם אז ס'איז דא צו סאך מילך איז בעצם same type ענדליכע שאלה דארט איז די פסק איז אז מ'דארף אז מ'מעג עס אז איד מעג עס אויסקוועטשן מיט א ס'איז דא מענטשן וואס לייגן ארויף אויף די פאמפ אויף א אויף א אויף א timer און ס'ארבעט יעדע שטיק צייט just in case מ'דארף הא? אדער נוצן א manual pump און מען ווארפט עס ארויס אדער מען לייגט עס אדער ס'פארט אריין אין עפעס וואס דארט ליגט שוין עפעס וואס איז נישט גוט למשל לייגט אריין דארט זייף אדער עפעס וואס איך גיי ס'גייט גיין לאיבוד דאס איז די דין דאס איז דין ביי א פרוי און מען וועט שוין רעדן וועגן דעם אין הלכות פון רפואה אבער דאס איז די בקיצור די וואס מען דארף למעשה טון ביי א פרוי אז ס'זאל גיין לאיבוד. דא שטייט אזוי אז א אויב די אויב זי אויב די בהמה איז מצער קענסטו טון דורך א גוי און די די מילך איז אסור נאר בו ביום. ויש אומרים שצריך לקנותו מן האינו יהודי בדבר מיעוט, מוצאי שבת דארפסטו עס גיין קויפן מיט א דבר מיעוט געסט אביסל עפעס, כדי שלא יהא נראה כחולב לצורך ישראל, ישראל זאל נישט אויסזען אזוי ווי דו טוסט עס לצורך ישראל. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין א'. מותר לומר, מען קען זאגן פאר א גוי צו מעלקן די קי, זאגט ער והוא הדין, והוא הדין דמותר משום צער בעלי חיים, לומר לעובד גלילים להמרות האווזין זאת, שהרגלו כבר בהרמה ואין יכולין שוב לאכול מעצמן. וואס איז דאס? דאס איז א duck וואס מ'האט געמאכט געשטאפטע גענז, אזא ענדליכע type of דינג, כ'ווייס נישט פונקטליך צו מ'רעדט ממש פון דעם, צו מ'רעדט מ'האט אריינגעפושט. איז דארט איז די דין אז מ'מעג געבן פאר די, מ'מעג אריינפושן אין שבת פאר די duck צו עסן, פארוואס? ווייל אויב וועסטו נישט אריינפושן די עסן, עט זיין, עט ער נישט אליינס עסן, ווייל ער ווערט צוגעוואוינט אז מ'פושט אים אריין, יא, אזוי ווי א קינד וואס איז געווענליך ער געוואוינט זיך צו אז ער עסט נישט אליין, ווייסט ער שוין נישט וויאזוי צו עסן. איז די duck די זעלבע זאך, ער ממש, ווייל מ'האט אים צוגעוואוינט און דו פושט אים אריין, און דו הערסט אים אויף צו געבן, ווייסט ער נישט וויאזוי צו עסן. איז מעגסט אים אריין געבן דאס עסן אין שבת זאל נישט זיין הונגעריג, אבל אין מותר רק פעם אחת ביום. דשוב ליכא צער בעלי חיים, דעמאלטס איז ער שוין נישט הונגעריג, און משמע שם דאי ליכא אינו יהודי, שרי הערמה על ידי ישראל, אז די איד אליינס מעג אריין פושן די עסן אין די duck, ואף על גב דאסרינן לקמן בסימן שין כ ד סעיף ט' להמרות האווזין בשבת, הכא שאין יכולין לאכול בעצמן, מותר משום צער בעלי חיים, דא קענען זיי שוין נישט ווייל זיי האבן זיך צוגעוואוינט טאקע צו זיין פון די געשטאפטע חברה. וטוב לעשות על ידי קטן, ס'איז בעסער דאס צו טון דורך א קטן, א קטן וועט זיין אביסל easier, און נישט ממש נישט יעדע זאך זאגט מען אייביג דאס אז א קטן איז גרינגער, דא שטייט אזוי די דין, כתב הרמב ם החולב לתוך כלי, איינער מעלקט אריין אין א כלי חייב איז ער חייב, לתוך אוכל, אויב ער מעלקט אריין צו א אוכל, פטור. מכל מקום איסורא יש, א איסור איז דא אפילו מען לייגט עס אריין צו א צווייטע עסן, דכל פטורי שבת פטור אבל אסור, והחלב אסור, די אסור די מילך איז אסור, אפילו חולב לתוך אוכל, כיוון דבהמה אינה ראויה לאכילה הוה מוקצה. so וואס איז וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי אז די דין איז ביי מפרק, let's say איינער וויל אויסקוועטשן א orange אדער א לעמאן, איז די דין גראדע אז א orange ווייל ס'איז אפשר נארמאל צו אויסקוועטשן, קען זיין איז מער א חומרה'דיגע זאך, אבער א לעמאן ווייסט יעדער איינער אז די דין איז אז א מענטש מעג עס אויסקוועטשן גלייך אויף א אוכל, צו א אוכל. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז דא א חידוש אז ס'קומט פון א אוכל צו א אוכל, there is no change. יא, כ'קוועטש גלייך ארויס פון א עסן צו א עסן. דאס איז גראדע ביי א לעמאן, אפשר אנדערע זאכן קען זיין ס'זאל זיין אנדערש, ווענדט זיך ווי נארמאל די זאך איז געמאכט צו טרינקען. now וואס איז דא? דא איז אביסל אנדערע פאל. דא נעמט מען פון א בהמה צו א אוכל, צו א לתוך אוכל, איז בעצם פארדעם איז געווען א מוקצה, ס'איז געווען א גארנישט, מ'האט נישט געקענט אויך עסן פון דעם, און יעצט קענסט קענסט עס עסן, איז מאכסט פון א גארנישט צו א אוכל, דאס איז א איסור דרבנן, און ס'איז נישט אינגאנצן מותר אזוי ווי ס'שטייט דארט. so דאס האט מען מתיר געווען שטייט דא לצורך שבת, לצורך די די בהמה האט מען מתיר געווען צו טון דורך א גוי, צו מעלקן און דאס זאל זיין א שבות דשבות. זאגט די הייליגע. עין בית, והחלב איז געשטאנען דארט חלב זאגט ער משום משקין שזבו, מפירות העומדין לסחיטה, דקיימא לן בסימן שכ, סעיף א', דאסרינן והכא נמי ליכא והא נמי להא דמיא. דאס ווערט, די דין איז משקין שזבו, א משקה וואס קומט ארויס פון א פירה, אפילו עס קומט ארויס פון זיך אליין, אויב ס'איז עומדין לסחיטה, ס'הייסט ס'איז געמאכט צו אויסצוקוועטשן, איז די דין איז אז ס'איז אסור. איז וועגן דעם פירט מען זיך אז אין שבת איז דאס אסור. ויש אומרים, איז געווען דא א יש אומרים וואס זיי האלטן אז מען דארף עס קויפן מוצאי שבת לדבר מיעוט פון די גוי. סביר להו דאמירה לחלוב לא היתר כלל, כי אם כשאינו יהודי חולב לצורך עצמו. דווקא ווען די גוי איז חולב לצורך עצמו וישראל קונה אחר השבת ממנו בדבר מיעוט. די ישראל קויפט עס נאכדעם, והעולם נוהגין כסברה ראשונה אז מען קויפט נישט, משום צער בעלי חיים, שרי אמירה לאינו יהודי לחלוב. בין לאינו יהודי מן השוק, בין לשפחות שנשכרות לכל השנה למלאכתו, נישט קיין חילוק וועלכע גוי האט צו טון, אפילו א גוי וואס ארבעט פאר אים let's say א גאנצע יאר פאר אים, אדער א שפחה וואס איז פארדינגען א גאנצע צייט, און ואין למחות איז נישט קיין נפקא מינה, ס'הייסט ס'איז געווען א סברה צו זאגן אז איינער וואס ארבעט דיך א גאנצע צייט איז עס מער זעט עס אויס אזוי ווי דו נעמסט אים פאר דעם און ער גייט דיך און ער ארבעט יעצט פאר דיך, אפילו אזוי איז מיט דעם כל מקום טוב שיחלב אינו יהודי לתוך אוכל, דהוה ליה שבות דשבות. אז דו לייגסט אריין אין א עסן וועט עס זיין שבות דשבות האט מען פריער געזען בשם די רמב ם אז ס'ווערט גרינגער ווען דו לייגסט עס אריין אין א עסן. אזוי זאגט די משנה ברורה, און ערגעץ האב איך געזען, איך האב עס נישט געזען אין די ערוך השולחן אליין, אבער זיי ברענגען דא צו. אז די רב שלמה, אז די ערוך השולחן, איך זעה עס נישט יעצט דא, somewhere האב איך עס געזען, אז די ערוך השולחן לערנט נישט אזוי, אז די אז אז די מנהג זאגט ער איז געווען אז מען לייגט עס אפילו נישט אריין דווקא לתוך אוכל, מען האט עס אריינגעלייגט געהעריג אין א נארמאלע כלי, און אזוי האט מען עס גע אזוי האט מען עס געהאט מוצאי שבת מען האט עס גענומען, אזוי איז געווען די נארמאלע זאך. ס'איז א נפקא מינה, יא, ס' sound ביי אויס funny, but איינער וואס deal ט מיט דעם, אדער איינער וואס האט בהמות, ס'איז א גאנצע headache, און נאכדעם דארף ער אריינלייגן א עסן, און נאכדעם איז עס טאקע נישט אזוי געשמאק, כאילו he can use it נארמאל after, ס'איז א big difference די אלע זאכן. שוין, זאגט די הייליגע, דא ברענגען זיי אויפן זייט א א זאך, אזוי שטייט אזוי, ולחבר את המכונת החליבה לדדי הבהמה, צו connect ן די בהמה צו די צו די pipes וואס גייט ארויס, וואס איז וואס מען האט מען האט עס אנגעשטעלט אויף א מען האט עס אנגעשטעלט אויף א timer אז ס'גייט automatically אין כ'ווייס יעדע האלבע שעה צינד זיך עס אן let's say, זאגט רבי שלמה זלמן דאס איז מותר. אזוי טענה'ט ער אויף די, so דאס may might be נוגע אויף דאס אפשר אזוי טוען זיי עס, אדער אפשר דא אנדערע וועגן. okay, זאגט די הייליגע כ א, גבינות שעושין השפחות מעצמן מחלב של ישראל מותר כיוון שאינו אומר להם שיעשו. א גוי גייט, א גויטע, אדער any גוי וואס ארבעט פאר די איד גייט יעצט מאכן מילך, מעג מען ווייל ער זאגט אים עס נישט ער זאל עס טון. וואס איז די פראבלעם דאס צו טון? די פראבלעם קען זיין, קען זיין א פראבלעם, ס'קען זיין אז אמאל איז מען עובר אויף בורר, אז מ'איז מבורר די שטיקלעך פון די מילך, די שטיקלעך ווערט אזוי ווי טשיז, אדער ס'ווערט אזוי ווי בויען ווייל דו שטעלסט צאם אסאך פון די שטיקלעך, וואס ס'ארבעט איז אז חלקים פאנגען אן צו ווערן טשיז און דארפסט אזוי ווי צאם קוועטשען און פון דעם מאכסטו א טשיז. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין ד', מותר כיוון, כיוון איז געשטאנען דא וויבאלד וואס? וויבאלד שאין, ווייל ער זאגט זיי נישט זאלן עס מאכן. היינו דמסתמא דעתה אנפשה קעביד, זי טוט עס ווייל זי וויל יעצט טשיז. ואין באחרונים שהשיגו על זה, דכיוון שנוטלת החלב של ישראל, וויבאלד זי טוט עס מיט די מילך פון די איד, ורואה ישראל ושותק, די איד שטייט דארט און שווייגט, מסתמא דעת ישראל קעבידא, קעבידא, אזוי זעט עס אויס. שידע שניחא ליה בזה, אפילו אם היתה עושה זה אחר כך בבית האינו יהודי, מחויב למחות בידו, ווען ס'וואלט געווען ביי די גוי מיט די מילך פון די איד וואלט ער וואלט מען געדארפט מוחה זיין, כל כשהוא עושה זה בבית ישראל דאס אין די איד'ס הויז אויכעט, אוודאי איז ערגער און מען טאר נישט צולאזן, אזוי איז דא אסאך אחרונים דאס איז די מגן אברהם און אסאך אנדערע. ועיין בביאור הגר"א שגם היקשה על זה עוד מטעם אחר פון א אנדערע פלאץ, אז אויב איינער איז פארדינגען אויף אייביג, א אנדערע דין וואס מען האט געלערנט פון רש מ וו. אבער משנה ברורה ברענגט עס נישט, מסתמא איז נישט אזוי וויכטיג. okay, אנדערע קשיות. די רבי פרי מגדים הסכימו, יא מסכים געווען צו דעת די כוונת שולחן ערוך, הוא רק אם עשה לפעמים דרך מקרה. ער טוט עס נישט אייביג אזוי. אויב טאקע ביסט גערעכט אז איינער האט אייביג און זיין גויטע יעדע וואך נעמט פון אים, מאכט פון אים די טשיז, דעמאלס זעט עס אויס טאקע ווי דו האסט געהייסן. אבער אויב ס'געשעט נאר אמאל אמאל, נישט דאס האט מען געמיינט, און זעט נישט אויס אז אז דו האסט צו געהייסן מילא איז מיט נישט מיט אחר השבת ליהנות מהם, אבל אם הוא עושה כן תמיד מחויב למחות. נאך איין סעיף, מי שיש לו נער אינו יהודי ורוכב על בהמה בשבת שמוליכה להשקותה, ס'הייסט ס'איז דא ער האט אזא שמש'ל דארט, הא? און האט גענומען די בהמה צו אנצוטרינקען, איז אין צריך למנעו פון ארויסצוגיין אפילו אינדרויסן פון א פלאץ ווי מ'טאר נישט טראגן שהחי נושא את עצמו, אבל צריך למנעו שלא יתן עליה בגדיו ולא שום דבר, זאל נישט לייגן קיין שום זאך אויף די בהמה, שחי רוצה לומר, דאין חל על זה שם משא, שיהיה צריך למנעו מפני שביתת בהמתו. ס'איז נישט חל אויף דעם א משא ווער די מענטש, ווייל חי נושא את עצמו משום שביתת בהמתו, ואף דמאי דאמרינן חי נושא את עצמו, היינו רק מדאורייתא מדרבנן אסור, ווייל כן אסור לאדם לישא תינוק בשבת, טאר נישט טראגן א קינד אין שבת אפילו אויב מ'זאגט חי נושא את עצמו, טארסט נישט טראגן ווייל ס'איז דא ווייטער א איסור דאורייתא צו טראגן א קינד, לא גזרו שבות זה בבהמה, ביי בהמה האט מען נישט האט מען נישט מחמיר געווען, און ער קען יא. דאס אז דיין בהמה טאר נישט טון קיין מלאכה האט מען מיקל געווען אז ס'קען טראגן א גוי. עליה בגדיו איז געשטאנען דא זאלסט לייגן נישט דיין בגדים אויף די בהמה, אבל בעיקר וליכא קפידא דבטל לגבי הרוכב ולא שום דבר לייג נישט קיין ואם נשאר איזה דבר עליה מערב שבת והוא רוצה מעצמו לצאת לחוץ בעליה צריך אז די אז די אז די בעל הבית דארף מוחה זיין שלא יצא מפני מצות שביתת בהמה, אבל אם אין עליה שום דבר, אפילו הוא רוצה לצאת חוץ לתחום. אבער אויב ס'איז נישט געווען קיין שום זאך אויף דעם און די בהמה וויל ארויסגיין חוץ לתחום, אין מחויב למנוע מזה, רק להוציא בידיים חוץ לתחום אסור, נאר דאס וועט זיין אסור. Okay, thank you so much. א גרויסן שכוח.